uba ufuna igubu uzubheka emagqirheni lonwabo ubufuna igubu uzubheka eziyoni ayongqongqo le ayiyo ingqongqo le ngoba abantu bayatshintsha mntana endleleni ayinguwe lowo kodwa inxenye yobude bendlela mhlawumbi sidibane nawe ufuna ubethe igubu ubone into yoba mawuze kusingabakho asimthathelanga loo nto kwaye akunamfazi apho nonwabo akunayo umfazi le inkosikazi yeyamagqirha uyaliva igama lakho lithi singabakho ngobani aba bangabakhe ngamagqirha nothi wena ithi arithmetic yakwam esemtshatweni 1 + 1 = 1 ayinayo i-answering ngoku nibanye ninyamanye yonke into eniyenzayo niyenza kunye izigqibo enizithathayo nizithatha kunobabili angabikho umuntu wesithathu umuntu wesithathu ozawuintavina lo mtshato lonwabo izibe mthixo ndifuna uza kuwe singabakho mntanam ndifuna uza kuwe ithe xa ndinxityiswa kunxityiswa le mpahla ndathi uzungantshintshwa le fasikoti kanti kukho umntu wakho wakhupha amehlo funeka abe khona ayomfuyo ke le mfazi akafuyo kwatsho ke kwami umyeni ngoku ndandifika kwathiwa umfazi akafuyo umfazi uyazazi izinto azizele kumzi singabakho umzi wamasiko mntanam lo umzi wamasiko apho kwenziwa amasiko kulo mzi kuzawunyanzeleka uba uthobele umthetho walo mzi namasiko awo uyahlonitshwa singabakho mntanam umzi oh thixo wam uyahlonitshwa umzi eza 30 years neza 35 years bezibizwa kulaa holo ubatsho bengadlali bayigqibe njani i-30 ne-35 years ngenxeni yonyamezela ngenxeni yokugcina umthetho ngenxeni yentlonipho yayazi uba buhlonipha kokwenu kodwa ukuhlonipha kalapha kunendawo ngoku ethe kratya kunaka kwenu bethi idamsese kokwenu kodwa apha idamsese ayikho unomhlaba ongawunyatheliyo apha funeka xa uzawuphuma apha ubuze uba ndingihamba ngaphi akuhambi yonke indawo kukho laa mhlaba ungcwele ulapha emveni kwendlu unempondo ezinkulu awukwazi ukunyathela kuwa umhlaba mntana tu funeka uhamba ubhrikume eminyango yomithathu nje xa uphuma kwemnyango unesliding door awukwazi ubheke right funeka uphume uyaphuma ubheke ngaseleft ubheke egeyitini uyojikela ngapha kweflat awukwazi uhlala kukho iflat ephaphandle enebadroom ndithe sendile ndingxamile ndipresekile ndabrika mntanam ndiyabona ezampondo ndathi ngekhe aba balapha mababheke phandle singene endlini ngoba nditheni ndizondelele ukuhlonipha zungayenzi ke mntanam impazamo ukhulisiwe kokwenu ngendlela efanelekileyo zungamameli itshomi ezawuthi yu soze kanti yena uyayenza loo nto xa uchaza ingxaki yakho abuze bungahambi nje uhleli yena apha ekunyamezeleni kwakho emzini uzundenzela inceba ungalinyamezeli ingcwaba unyamezele kodwa ingcwaba lona uzungalinyamezeli uzungayinyamezeli abuse ayo abuse ke mntanam ukusebenza emzini akho ayo abuse ke mntanam ukulungiselela umyeni akho iabuse ukuba wenziwe ingqoqo ingxamile mntanam ikhwele express ngoba kaloku ixesha lisitile senze into ezingazange sayenza yoba sizokubeka kule ndawo ngeli xesha ayithi loo nto uzasenzela itemini kuba ubufika emini ayithi loo nto uzasibreakfast semveni kwedinara kuba ufika emini kuzawufuneka ubamba umthetho mntanam kuyahlonitshwa kulo mzi ndandibona ngositawule zam zininji ndiyimfuma ngoba kaloku kufuneka nditheni unebhati ngalo lonke ixesha awukwazi uhambaza uyibekiwe iqhiya apha emnyama yakhonqa akwabona abantu wabona apha phambi kwakho ngoba kaloku kufuneke ungajongi abantu ububona uba ngubani bethetha kakhulu uba umamela le nto ithethwayo akumboni le nto ithethayo into efuneka yenziwe kuba ugcine ezi ziyalo uzixelwa kule ndawo yayazi oba zininzi akuzuzibamba zonke kodwa uzawuthi eleke ngxaki ogaxeleka kuyo kuzawuthi qatha isiyalo besike sathethwa kuyo zothi xa ungavisisani nolonwabo ungabaleki ubheke ephumlani mntana akuxelwa yonke into ekhaya ngoba uzawuxela ingxabano encinci niyilungise ashiyeke umamakho ashiyeke udadewenu ebambe ulonwabo ngenhliziyo nina niyavana emveni kwecala akufunanga ngithethe yonke into
Funa kube nezinto ozigcina apha kuwe. Into uzuyenze ungathatha imoto yakwa Volkswagen uthi xa yonakele uyise kwa Ford ayizulunga ngoba iipatsi zayo zise Volkswagen. Ngokuxa kwangona abendleleni ungene ngontsini uthi Thixo nami lo mtshato namlomyeni ubunike yona ndicela uinterview. Ungandifaki mina ngoba ndizawuthi kuba ungengumntanami ndithi hayi akho nto irongo nolonwabo. Kodwa uThixo yena uzawungenelela alungise indlela yenu yomtshato. Ndifuna uyibethelela into yoba uyahlonitshwa umzi noba kungangabikho umuntu umkhulu apha kodwa abantu abalela ukuthula bakule ndawo bazawuhamba nani kule ndawo nizawuhlala kuyo bazabakhona ngoba unxitywe lempahla wena kwiqhiya emnyama kwathiwa ihelmet yalo mzi ngoba ootata abalapha abanawubona ibunzi lakho. Sifuna udibana nawe ngomsi unqentsini uveze inwele nathi ezethu inwele esinazo kodwa sizigqumile mntana ngoba kaloku kutheni uyahlonishwa emzini. Thatha ixakatho kweli langa labekwa apha lathi lagqitywa lavala ngesipeliti kule ndawo kodwa ube nengqina sifuba ungaphumi neento zalapha uye nazo kokwenu ezalapha zezalapha. Zawulungisa into okwazi uyilungisa ongakwazi uyilungisa ukhangela icele. Yabona mos le blouse izoqhotyoshwa kule ndawo icleavage yakho mntanakho yemyeni akho ayoyithu singathi ungasibonisa icleavage funeke uvalekile kule ndawo. Ndihle ndibheke embhinqweni ubuze unxibile bungazange uze kokwenu kodwa pha wafaka umbhinqo wenze into bangalo lonke ixesha xa uzawungena kulaa mnyango ulunge unxibe ngokufanelekileyo ngolu hlobo ubunxityiswe ngalo. Nantsi ifasport kukho indwalo utho zalapha ezawufika ezinye zomelwe imikhunye esidleleni kuzafuneka uthathele ifasport uzisule ungonyani mntana uzisule uzuhambe kancinci mntana endleleni ungaqadazi inyawo ezikhawulezayo ziyayiphosa indlela uzawufuna ukuthatha ixesha ungaqhwayizi unganxiba isihlangu esiphakamileyo uvusa abantu balapha belele funa ukuhambe ngesihlangu esiphethwaka bangakuvakali noba uyeze epaseji bakubonise ungena. Ndiyakuthanda sisi umhle ndifuna ukuthi kuwe isikolo naso sesakho ngoba iidigri zakho zingayi-11 kodwa ziyaphela kugqongo azehli. Uthi ispaza shop ungasivali ngoba sizuxoxa loo nto uvala ispaza shop kufuneka uba masiphendule sizawuvulwa kwenye indawo. Ngamana kalonwabo uba uzamenza iqanda umkokose bakhona abantu abazaliqhekeza iqanda baligale aromat balitye. Khona abantu abazakutyela iqanda baligale aromat ukwenzela into yoba zibe nencasa. Ungasifundela mlisi ungasifundela mntana kodwa ayithi loo nto uzawuzinyanzela yonke le nto yenzeke ngemvumelwano uthethile mos naye qala phamba ngoku abe ngunomfuneko wathetha naye bamakazotshintsha igama abe msinga bakho khange uzinyanzele kuyo. Yonke le nto niyenze ngemvumelwano zonke ke izinto zifuna ukwenziwa ngesivumelwano akunyanzeliswa kodwa zingadinwa iveki yonke uyilumkele into udinwa gqithi uyilumkele into udinwa gqithi kuze ke bhuti angadinwa kakhulu kufuneka into yoba nincedisane. Ubuyapheka enzenye ngapha kungosibayeni mntanam ngoku akasekho umama ohlala endlini enza iwashini aqini indlu nihamba niyoma i-8 hours kamlungu nobabili angcabalaze abe yindoda ancedisane nawe funeka nawufika endlini niphinde nincedisane. Le nto imandi nguncedisane le nto iba mandi ngokuncedisana kodwa uba uzawuthi nguwe umfazi apha uzawudinga.